Tini mo sal naisingma belai kwdwkma. Chini rajani bwsa raja. Bo khe rajani bwsa, rajani bwsajwk. Chini Maharani eba Rajkumari Kriti Singh Devi Debbarma. Chini raj poribarni borokno chwng taklai bisi kwdwkma ni yagulo. Bini ama, bini babu parliament o thangwi kok saikha. Borok tabukni mo present arena o teibo chini borokni mantai soktaini bagwi nai borok chini borokni bagwi represent khainai kok sanai. Obo chini thani o kunu confusion kwrwi. Boni bagwi chini confident, chini borok no obo bo lukuno kobokna muchungo. Chwng emon khoroksa borokno bubagra Pradyut Bikram Kishore Debbarma. Bini nokni no bini ok achaijak bini bai kusu no taklai candidate chongkha. Chongmani bo norok saimano tamoni bagwi moti khe chini chongna nangkha. Abo chini borokni hamkraini bagwi, chini hasteni hamkraini bagwi nai. Karon bo thangwi kok saimano, abo bubagra kaham phano sio je bo kubui kubui no jonogonni bagwi kok saimanai tai kwrwng borok. Aboni bagwi chwng kha kuphur khe taklai chini Rajkumari Maharani Kriti Singh Debbarma no kwbang vote bai pass khlai, kwbang vote bai vote rwinai, record vote bai. Deshni Pradhan Mantri Narendra Damodar Das Modi ebong Home Minister Amit Shah, JP Nadda ni thani bo chwng message ma rohornai je Tiprasa rok thansa, o thansa ni yagulo chini je manthai abono dakti dakti khe tubunani bagwi nai chini thani o bo chini Maharani eba chini Rajkumari Kriti Singh Debbarma bo samung khlainai ebong obono no puitu chawi nai chwng tongo je chini o hani Pradhan Mantri je wngphinai, chwng saimano Narendra Damodar Das Modi bono bo wngphinai. Bo bai chini government tai Tripura government, central government, Tipra Motha bai je agreement wngmani, abo bo khub dakti dokdok kheno implement wngnai. Ani bagwi chwng kobona muchungo keboni vote slip thangya winai, laisa vote, kaisa vote, kunu jaga digi edik sedik wngya winai, kwsarya winai, ekdom poddo bo aro taklai vote rwdi chini Tiprasani baro kihalam 19 ta jonojati gushtini hamkraini bagwi lama ta kwrwdi khajani takhuk tai bukhuk song. Omo onek dinni salni pore chini rajani bwsa rajano chwng tini rohorwi mano. Abo kok chengra kok ya, kok chikon kok bo ya, belai kok kotor, belai kheno sujuk rangchakni jora phaimani chini borokni bagwi hwnwi chwng kha chongwi nai chwng taklai vote rwnani belai kheno dorkar, belai kheno o kokno chwng bwkhao toninai chwng samung ma khainai. Aro swkango bo chwng salkisa swkang election ni door to door khaiwi tei Tiprasa rokno bujoknani thangtini kwbangma accord ni kokrok bo baksa rok ma pirlaikha. Obo hai khe YTF rokni bwkhaktwi ma pirkha. Tabuk le tei se bujokna nanglaikha tei vote ni bagwi camping rok bo bahai khe tei khlaijakno Tiprasa bujiya rokno bo bahai khe kwcharmo chwng siniya khe. Tiprasa bujok, Tiprasa rok belai kheno bujio. Tabuk agini a sal bai tabukni sal belai kheno pherwi thangkha. Aboni bagwi Tiprasa rok tabuk chwng jotono Tiprasa sinio je poddo bubar, lotus Ingreji bai. O poddo bubar mari kaisano tongnai chini EVM o, tei kubun symbol tongphano abono mokol ta thaidi. O poddo bubar chini borokni bagwi nai belai kheno rangchakni, rangchakni chini manthai soktai tubui phainai. O rangchakni poddo omo wngnai, aboni bagwi chini borokni bagwi nai o poddo mari ono taklai jotono kha kuphur khe o EVM machine o tip ridi, press khlaidi, chini Tiprasani hamkrai phainai, chini Maharani, chini rajani bwsa raja, norok saimano Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma, bini busuk omo bo, ar Maharaja Kirit Bikram Kishore Debbarmani saju kusu, ar chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikyani bini bai kusu. Aboni bagwi chwng tei confuse bo wngliya, chini bo chwng poddo bubar taklai, phiyaba chwng Tipra Motha, chini identity, chini entity separate no tongnai, chini manani bagwi nai chwng tini mohai khe chini bubagra, chini borokno hamkraini bagwi nai mo ekta strategic politics o tricks tongo, no saimano, o tricks no buchina nangnai. Oboni bagwi no chini bubagra bini bai kusuno bo taklai poddoni symbol o vote bacharwi nai. Indian ni je Prime Minister ni bwkhano joy khainani, Indian ni Home Minister bwkhano joy khainani, o politics ni tricks no chwng buchiwi nai, chwng vote ma rwnai. Hwnkhe se chini aswk bosor chini borok je hamya chaya wng tongmani, chini obab obojok wng tongmani, chini machaya man nungya bibinno jaga chwng ukulok kwlai tongmani, oboni hoito chwng yak kaknai, o kwpal hamnani bagwi nai chwng obono ta pokdi taklai poddo bubaro EVM machine o thangwi nai, dakti dakti thangwi nai, EVM machine o tip ridi, pressure, press ridi, o jagao chini Rajkumari kwplai wng thangnai. Hambai sir.